mass media da fisi puisi da bagi mo manba yamna jet yaudaba apoy da sutaba da kai do sibai ge supplier koi bi ni hai at I know si apoy chahi mele ai khabar tawram badagi na civil society activities yauruk da yaude naga ko bi 92 ki profile semen yauruk ba bire matam da gi imam ya mamai koi thinagi isat lai be masi why wata da thabak da dedicated to kai da gi no moy amani anda koi ai fazna apel to jari tawrak kanu mioi ba je yam akhoi ju mi amoi pat ni na abo ngam gi level khang ngam gi level na male bion to biro kanu ajana taksika any pen de wala biro la ga si hanga si insil laga sab to gi no na ai shi nga ya biro se post na te jiri bangu do shmai to na gi coming no time ba jaga amada marak da truck ki kari ki to go sum he shmai mani ga le ga check to ba gi police put hai ta na ka puna puna permanent le madu da to ram mani adu anyway live sibani adu narang police kari me am khazin da kan no honari jiri bangu su je koi vote community ki bar ki kari ki lai ba sinau singi ki mete ki choi bi yom se koi isi dor kana ani maki wena yo bai sa kana bi bi sa sang kan lo ne aduna ada prajama yam loino kano pami santi ba mo we ai ki mi tha bu do live TV sama pandai lah mau kerana ilang si lepas ya roy jen badu bu paramilitary forces atau state forces atau kanda preventum macam kerana itu dia security masalah kalau kau tahu ni security masalah pesa lag raya ni tak pernah ada masih yang dah tahu ina masih juga berdaya orang ni apa sen highway hamil dah apa itu lepas syukur betul dah sih dah misi ni na ya orang masih sen kai lagi betul mikir dem tahu lagi betul tahu bino ada security ni action lawan akan security yang kata betul ni security lah kata betul tu kan security lawan ini situation ni macam ni dah ekoi once ekoi mana point ni kata aja ni isu tu kambing ni dah koi betul tu sih tadan na bayi na koi lu koi wan mari anda ni election ke lakot campaign dah wah ini kenangan bukan apa ada itu handle मदद तो बिरो लोई खंगे से नंबर 1 माना है नंबर अपने स्वतः सा स्टेट को घुसपैठ करा के सजिंद्र लगा के डेमोग्राफिक इम्बैलेंस करने की कोशिश किया है ये मोदी सरकार होने नहीं दूंगा को मींस यू इन दैट नहीं देखो कि बिग खबर सीधा मपान देखी चला आगा पुशल आगा नहीं पुशल आगा डेमोग्राफिक इम्बैलेंस हम लोग तो से सही मोदी सरकार ने याद है नंबर 1 नंबर 2 द जहां से भी जो भी फोर्स हो मणिपुर को कौन देखेगा मणिपुर को कौन तोड़ सकता है मणिपुर से करात पाएंगे उन्हें ये रोज सीधी अनिश्चित लोया तो कर्माई तो ना है नहीं कोशी बेमिनरी बजाती मैं यहाँ सुसु मोई के सु हक मांगंदना कर्माई तो उसी है वो अन्य भगवान आई वो देखो ठीक है कोई तो फाउंडरी करी तो पा अगर solution आई की सोशल civil society में याम intellectual में याम उन्नरी कोई honorable MLA minister में याम हम करना करी नो कोई ना तो कोई solution करी हाई गनी मोई ना तालाई भी दिमाग से करी नो कोई ना तो कोई आवन करी तो कैसे कोई ना करना नहीं मस्जिद ही ना अपने तो प्लीज दिमाग बेंसी नो आई तो बोले रसला